By your lathi, by your gun. Obey the rules and regulation of the police. Obey the rules and regulation of the army. We want justice! We want justice! We want justice from the government. We want justice! We want justice! Madam! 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 DSP madam! Where are you? DSP madam! Where are you? DSP madam! DSP madam! कहाँ है? DSP madam कहाँ है? अरे कल मिल लेना ऑफिस में। Why they call us harami? We are not harami, we are people. They call us harami. They call us harami. Go back! Go back! Go back! Go back! Go back! Go back! DSP madam! We want apologize from you. We go back. ওই, আমি জানুৱাৰ আছে নেকি? না, খাব পৰা। Harami pun tu mana tu? Harami pun mana? 2022. Neli box akejoi, akejoi kevan, akhali, akhali kevan, empty box kevan. Labangso ahut, labangso police vailo vaicheng, labangso DSP, Karbi Anglong aphan, Anglong aphan, Anglong akhei aphan, Karbi Anglong Kuki Naga Rengma Riso Paite aphan harami pusi bangso DSP amen koson ne, DSP amen koson ne, DSP abang harami pusi Anglong akhei aphan kipu. Lapen non labangso DSP arloso achu adha labangso arloso non BJP la heri police atum pen, OC atum pen non heri gari pen non sumo pen non katanglo. Kachuilo, laso arloso non dak dohai hedetlo. Labangso DSP. We want justice. We want justice! We want justice! We want justice! Singhason ta, hala dak box Inglong Sakhali kevan amat, haladak, ha Inglong pen kevang, haladak arloso pinso atum haladak box khangdun cheklo amat, haladak BJP otlangno atum abang haladak ako office longle pen halatum ako kachirui thung box akhali keponsi ako haladak kethan thanji aphansi non longle office pen sitame non haladak kekhang pring do. Halaso kekhang, kekhang pring un, kekhang un-edet pen ajoksi ladak Diphu Govt Boys High School along ladak box akhali kevan, ladak atiluk atiluk agari agari 12, 12 box. 12 box sose. Si ladak 21, 21 box akil akhali. 21, 22 di. 22. Ladak one box. 24 plus lo. Lo arlo. Lasi ilitum labangso konatma labangso constituency ke Lumbajong tame, Singhason tame, re-election dothu nangji. Babu ke nangli pon DSP pu, DSP amen koson lo? DSP. Nahit Karisma. DSP amen. Oh, Karisma. Lasi Nahit Karisma si DSP nangphu, alangsi Inglong akhei an aphan harami pusi labangso alam kipu. Non amat ilitum complain alo itum tokpo, bangso complain alo tokpo, harami pu Inglong akhei aso an aphan kipu apot non Najit Karisma aphan non kap complain la tokpo isi ke, isi abangke box akhali kepon, khali khali box, empty box kepon, 22 box kepon, labang ta ilitum chesong nangji. Chesong nangji. Pen lo kevan ke labangso khali box kona PS pen lo kevan ke? Non amat la khali box, empty box, box khali khali. Labangso, ladak strong room alongsi, haladak ballot paper box, box khali kepon, 22 box along haladak kethap longlo strong room along. Haladak nelitum aphan ta nangpalut, nangpalut longle. Polling agent aphan ta palut longle haladak. Non het polling agent aphan ta I card dokok aphan ta palut longle. La netum chesongji. La netum chesongji. Lake Karbi Anglong East West Dima Hasao District. Jongsi. Ma'am, DSP amen Nahit Karisma do. Jongsi labangso box jongsi arlo kepon pen, strong room arlo kepon pen hong, non amat nang ulai serak dei. Non amat hong pon serak dei. Labangso kachesong pen inut bang aphan kene kangnang lapuson dolo ma? Tangte nanglitum labangso kachesong pen nanglitum aphan inut bang aphan kang kene kangnang pon lapuson dolo ma? Kapatong ponsi, kapatong pon. Neliphan amat ta labangso na, laso Karisma pu DSP abang chethaplo, amat driver abang nelitum aphan sitame, gari pen sitame, lapu nelitum aphan nangpon phit detlo, nangpatongji aphan, lapen nelitum aphi aphan, pinsomar atum aphan patong phitsi chingkoi duplo, la chesongji. Netum thithe tame, netum adet, netum ahavar, Karbi Anglong East West Dima Hasao cherai thip long nangji. Netum non atip ke dojoiji. No autonomous state. No re-election. No re-election. No. J I Kathar sir pehai nang ma? J I Kathar sir pehai nang ma? Rajen Timung sir pehai nang ma? Rajen Timung sir pehai nang ma? Karbi Anglong East West Dima Hasao Inglong akhei an pehai nang ma? Netum akemang chun chetik sangse. Netum akemang chun chetik sangse. Kadokave ta ning isi do nang ma? Kadokave ta ning isi do nang ma? Assam Police, go back! Assam Police, go back! এইটো আমি মানিব নোৱাৰো, কেতিয়াও মানিব নোৱাৰো। Why are we not allowed to enter there, sir? Assam Police, go back! Assam Police, go back! আমাৰ নিয়ম নীতি এইটো কাম কৰি আছে। কিন্তু এইটো ইমান বক্স নহয়, কেলে পলাই আছে? বক্স ৰাখিলে কেলে পলাই আছে? বক্স খালী কিয় পলাই আছে ইয়াত ভিতৰত? বক্স খালী দৰকাৰ কি আছে? DC साहब अभी अनाउंस कर देंगे, खाली बॉक्स नहीं जाएगा। ओके? सर जी, सुनिए, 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 सर जी। सुनिए, सुनिए। सुनिए, सर जी। क्यों नहीं रुका है? लीडर मतलब आप लोग, ये आंसर देना पड़ेगा। इसकी मतलब है आप लोग कहाँ से लेके इंचार्ज है ना? ये सब इंचार्ज। और हम लोग आप लोग को इतने में ऐसे चलते हैं क्या? नहीं चलते हैं ना? ओके, ठीक है, ओके। ठीक है। एक आदमी गोली मारो। क्या आप क्यों उस्तादी मार रहा है बीच में? Who are you? Who are you? Who are you? खाली बॉक्स, खाली बॉक्स, खाली box. Seat check है, सीट चेक है, खाली, सीट चेक है, खाली, खाली बॉक्स lapu amse lo. Netum lo ini si nangli pipo tiko mati dak dola po, dak po. खाली बॉक्स में तो काम नहीं होगा ना। अभी तो इलेक्शन नहीं होना चाहिए। खाली बॉक्स, खाली बॉक्स, खाली बॉक्स, खाली बॉक्स। আমি খেলা কৰিব আহিছোঁ। MAC election party omolage, party party BJP, MDC, কিবা APHLC, তই কোন হয়, এইটো পাৰ্টি থাকিব লাগে। এতিয়া নিচিনা এনেকা হেৰফেৰ নচলাবি। যেনে নকৰে আৰু। আমি ভয়, মৰিলে মৰিম। মাৰিব মন আছে, মাৰিবি। বিহাৰে নহয়, মৰিলে মৰিম। আমাৰ একো ভয় নাই। গোটে লাংফামে দেই। লাংফামে। আজি আমাৰ শুনি পাইছে, কোন বাবা এনেকা চেঞ্জ কৰি দিয়ে? হা? তো media man Election agent an mane election agent atum pen nelitum abangke Langmili havar pen abangke hadak chichordaklo, chelang pamelo. Sitame pini arni kopi chong lason arior klangdetlo. Jongsi! Jongsi! Ruling! So, যিহেতু তেওঁলোকে পলিং পাৰ্টিক এস্কৰ্ট লৈ আহি আছে, তেওঁলোকে প্ৰথমতে ইয়ালৈ আহি তেওঁলোকৰ বস্তু জমা কৰিছে। চ' তাৰপিছত তেওঁলোক যিটো DC অফিচৰ ষ্ট্ৰং ৰুম আছে, তালৈ লৈ যাব। ঠিক আছে। ত' আপোনালোকে বেছি হেৰি কৰিব নালাগে।